kau malah aja berus kini ke balok ke ni balok raya me alate man kana mau me kongi kana me alate Okey, kalau cerita rakyat tak banyak yang saya tahu sebab jarang dah saya dengar daripada cerita-cerita rakyat daripada orang tua. Kalau boleh, bolehlah kita buat dia dalam satu buku ataupun boleh pegang cerita ini untuk seterusnya lah, untuk generasi-generasi seterusnya. Dulu masa zaman-zaman orang tua dulu tidak ada TV, tidak ada apa orang tua tengok dulu, budak-budak main saja. Nama saya Michelle Asam-Whitlam. Saya berasal daripada kampung Pak Daleh. Saya merupakan seorang student dan masih melanjutkan pelajaran di sebuah universiti. Apa yang saya rasa best kalau duduk dekat Pak Daleh ni adalah pertama sekali pemandangan kampung lah, sebab ini memang kampung halaman. So kalau duduk tempat sendiri kan memang rasa dia aman, tenang, dan juga suka dengan keindahan alam di kampung Pak Daleh ni masih kekal lagi. Banyak pokok-pokok dan sungai macam ni. Selamat petang, saya memperkenalkan diri. Nama saya Matias Bikin, berasal dari kampung Pak Daleh. Saya
petani di kampung Pedalih. Kami kampung Pedalih kalau turun ke Bareau jalan kaki 9 jam. Dari Bareau ke Miri ikut flight, pergi Kuching ikut flight juga. Dulu kami pun guna ikut perahu, berbulan-bulan ikut perahu turun ke Merudi mengambil barang makanan dari Merudi ke balik ke kampung. Sangat susah ikut perahu masa orang tua dulu lah. Kami pulang dari Merudi ikut flight ke Bareau. Dari Bareau jalan kaki lagi 9 jam ke kampung Pedalih. Kami angkat barang berkilo-kilo, 30 kilo, kadang-kadang ada yang bawa 50 kilo, 60 kilo, pikul sampai di kampung Pedalih. Itu cara hidup orang kampung dulu. Sangat susah kami orang hidup masa dulu. Sekarang ada senang sikit sudah hidup orang kampung sekarang lah, sebab ada jalan raya sampai di Bareau. Kami kampung Pedalih pun senang juga pergi ke Bareau, antar budak-budak pergi sekolah, pulang alik dalam 1,5 jam. Ada kemudahan untuk orang kampung sekarang lah. Itu ada senang hidup orang kampung sekarang, sebab ada kemudahan dari kerajaan membantu orang kampung sekarang. Ada juga bantuan yang sudah kerajaan bagi buat kampung, seperti panel solar, memberi senang buat orang kampung lah. Tidak ada yang susah lagi, ada kemudahan sikit. Dulu orang tua dulu sangat susah hidup. Kami orang masak nasi, masak air pakai kayu api. Periuk pun tiada. Apa orang tua pakai itu bikin tanah liat dulu seperti periuk. Pakai itulah orang tua dulu masak nasi, masak sayur. Itulah pakai orang tua dulu pakai masak nasi lah, pakai sayur. Sekarang ini ada kemajuan, sudah ada periuk dari bandar sudah, semuanya ada sudah. Itulah yang senang hidup orang kampung sekarang. Dulu pakai itu bambu pakai pinggan, sama itu labu pakai ambil sayur. Itulah pakai orang tua dulu. Sekarang sudah ada itu spoon sudah, itu kemudahan sekarang itu. Bikin orang kampung ada senang sikit lah hidup. Tidak ada susah pikul kayu sudah.
Hai, selamat petang. Saya Encik Whitlam Raja, penduduk di Kampung Padali sebagai pekerja di ekskavator. Dan penduduk di Kampung Padali adalah pada mulanya adalah 10 orang. Jadi lama-lama sampai pada tahun ini mereka semakin banyaklah. Jadi penduduk kampung yang pada saat ini kurang karena mereka pergi bekerja di bandar ataupun diam di bandar. Orang Kelabit di sini dulu adalah 10 orang. Jadi banyak yang sudah pergi bandar karena mereka bekerja di sana dan tinggal di sana juga. Dan yang tinggal sekarang di sini adalah ada 200 orang dan beragama Kristen dan berbangsa Kelabit. Nama kampung itu Padali itu adalah mereka orang tua dulu mengambil nama satu anak sungai Sungai Beram yang dinamakan Sungai Padali. Jadi kampung ini pun ikut nama disebut Padali lah. Okey, kalau cerita rakyat tak banyak yang saya tahu sebab jarang dah saya dengar daripada cerita-cerita rakyat daripada orang tua. Bagi saya kalau cerita-cerita rakyat ni patut dikenali lebih mendalam lagi bagi generasi-generasi yang akan datang dan juga untuk semua warga penduduk Kampung Padali. Dulu masa zaman-zaman orang tua dulu tidak ada TV, tidak ada apa orang tua tengok dulu. Cuma budak-budak main saja, main di halaman, pergi memancing. Itu saja hiburan budak-budak dulu lah. Tidak ada TV macam itu untuk orang tua dulu. Selain dari memancing itu, berbudak pergi, kami orang pergi pasang jerat. Berlomba pasang jerat, siapa yang banyak dapat, macam itulah penghiburan untuk budak-budak kampung dulu. Dan ada juga pemuzik bambu band dulu, masa-masa orang tua dulu. Itulah permulaan ada sekolah dulu lah. Itu saja muzik dekat kampung dulu. Ada juga dalam perayaan itu, masa itu orang kampung ada ramai-ramai itu, ada orang main sapek saja lah. Itu perayaan untuk hiburan rumah panjang dulu. Cerita itu satu keluarga dulu, dia cakap, anak dia cakap sama mak dia, "Mak, saya lapar ini mak," dia bilang. "Oh, baru saya tebas," ini anak dia cakap. Sudah dia selepas itu, dia punya anak minta makan lagi. "Oi mak, saya ni lapar ini mak." Baru saya membakar tunu ladang dengan anak, dia bilang. Selepas itu dia lanjut dia punya anak minta lah sama mak dia. Mama, saya ni sangat lapar ini mak, bilang dia. Baru saya nunggal padi ini anak, dia cakap.
Lanjut dia punya anak minta sama mak dia lagi, lapar saya ni mak, dia bilang. Baru saya ni ketam padi anak dia cakap. Macam itu saja terus dia punya anak cakap sama mak dia. Baru saya jemur padi ini anak, bilang dia. Lanjut dia anak dia minta sama mak dia, macam itu juga jawapan dia. Baru saya tumbuk padi ini anak dia cakap. Saya terus dia macam itu juga anak dia terus minta, dia cakap dia lapar. Baru masakan anak dia cakap. Sudah macam itu dia minta lagi, sudah dia mungkin dia tidak tahan lama sudah. Sampai di situlah cerita anak dia. Masak nasi tak sempat dia makan nasi sudah. Habislah cerita dia, di sanalah ceritanya. Harapan saya sama warga kampung, saya mohon supaya kita bersiap sedia seperti cerita dongeng yang kita dengar tadi. Kita berusaha sebelum anak kita lapar, masa depan kita, itu yang saya harap sama warga kampung, sampai anak cucu kita masa depan lah, supaya tidak lambat untuk anak-anak dan cucu kita. Kita berusaha sebelum anak kita lapar, kita sudah ada persiapan untuk keluarga kita. Itulah harapan saya sama warga kampung. Ada satu cerita pada zaman dulu sampai sekarang boleh dipegang oleh generasi yang sekarang. Jadi dua orang disebut nama dia adalah Tipu Besar dengan Tipu Kecil, dan mereka berdua ini adalah beradik, dan mereka ada ladang ataupun sawah macam itulah. Jadi kedua ini adalah beradik, dan cerita dia orang tua dulu tipu kecil ini menipu tipu besar. Dan kalau kamu pergi ladang, nanti ada satu tebuan kan bergantung di bawah batang. Kalau kamu sampai di sana nanti, kalau dia punya air itu keluar, dia bilang itu air besar kayak kencing, itu madu dia cakap. Pergi sana, dia tipu besar itu, terus buka mulut lah, makan dia punya tai sama tu kencing tu. Itulah cerita dia. Dan sudah itu marah betul tu tipu besar dengan tipu kecil tu. Itu cerita dia. Sudah itu tipu besar tipu kecil lagi balik. Pergi tu tipu besar itu tipu kecil tu bergantung di batang lagi. Dan itu tipu kecil itu sudah tahu dia apa. Sudah itu dia ambil itu daun yang kering, dia ambil itu banyak-banyak kumpul ikat tu daun kering tu, dan sudah itu dia tunuk tu tipu besar tu sakit kena api, dia teriak-teriak. Dia marah tu dengan tipu kecil tu, sebab dia pandai lah. Itulah satu cerita yang memberi satu penghiburan lah, dan sebagai pengajar juga bagi kita manusia kan, kita harus belajar atas tipu daya orang-orang di sekitar lah. Itulah tentang cerita itu. Kalau bolehlah kita buat dia dalam satu buku, ataupun boleh pegang cerita ini untuk seterusnya lah, untuk generasi seterusnya.
harapan saya untuk cerita rakyat ni bagi generasi yang berada di kawasan luar bandar. Saya harap cita-cita rakyat ni akan terus dipupuklah di kalangan generasi-generasi muda, sebab cerita-cerita rakyat ni memang penting untuk generasi muda selalu ingat akan kampung halaman dan di mana tempat asal mereka, supaya mereka tidak lupa akan tempat asal mereka dan dari mana mereka datang, walaupun ke mana pun mereka akan pergi. Kalau mereka keluar daripada kampung ataupun berpindah ke tempat lain untuk bekerja ke, untuk sekolah ke. Okey, pesanan saya kepada belia yang berada di luar bandar, saya berharap cerita-cerita rakyat ni akan terus diutamakan dalam kalangan generasi akan datang, dan juga mereka akan terus berusaha untuk menggunakan kemahiran seperti kemudahan teknologi sekarang ni, dan juga secara maya ataupun secara dokumentasikanlah, supaya cerita-cerita ini akan dijadikan sumber bagi generasi yang akan datang.